Da ni'n mynd i edrych ar ein fideo nesa, a thema y fideo nesa yma ydy Lles Digidol. Felly, da ni'n mynd i glywed stori Iwan Steffan. Da ni'n barod? Iwan Steffan dwi'n ddylanwadwr influencer. Erbyn hyn dwi efo dros 300,000 o ddilynwyr dros fy nghyfryngau cymdeithasol, a mae yna bobl yn gwylio fy storis arswyd ar draws y byd i gyd. Mae lot o bobl ifanc yn deitha fi sa'n nhw wrth i bodd yn neud y swydd dwi'n neud, ond y gwir ydy mae rhaid chi fod yn barod at y byd yna, mae rhaid chi gael croen trwchus. Dros y blynyddoedd, dwi wedi cael lot o bobl yn deud pethau cas wrtha i ar-lein. Dwi'n gallu deffro yn y bora a deffro i negeseuon ofnadwy o gas, a dwi'n cael lot o negeseuon neis, ond mae'r un neges cas yna yn gallu sboilio y holl ddiwrnod. Trwy'r ysgol uwchradd ges i fy mwlio yn ofnadwy. Oedd pobl yn galw enwa, oedd pobl yn curo fi, achos bod fi'n wahanol. Ond rwan mae bob dim sy'n neud fi'n wahanol yn cael ei ddathlu, a erbyn hyn mae 'di rhoi gyrfa i fi. Dwi'n cael fy nhalu am views ar fy nghyfryngau cymdeithasol, a y ffordd dwi'n gweld o efo trolls, y ffordd dwi wedi newid fy meddwl am y peth ydy dim ots be maen nhw'n sgwennu os mae o'n rhywbeth da neu rhywbeth cas, dwi'n cael fy nhalu. Felly heb y trolls, sa rhaid i fi gael swydd 9 tan 5. Felly mae'r trolls yn helpu talu y bills. Mae blocio geiriau penodol di bod yn real help i fi. Dwi'n meddwl bod yna digon o bobl yn gwybod bod chdi'n gallu neud hynna ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae o di wneud i'r lot o'r stwff negyddol fynd i ffwr', a mae wedi bod yn gret i fi. Y peth ydy efo cyfryngau cymdeithasol, mae pawb yn licio bod yn llwyddiannus, mae pawb yn licio'r likes, y comment. Dwi'n gweld o fel, dylia fi greu y cynnwys yma achos bod fi'n caru wneud o. Di'r likes yma, dyn nhw wir ddim ots. Dylia ni jyst wneud pethau achos bod ni'n mwynhau wneud nhw. A dim ots be fyddai'n wneud fydd gan rywun wbeth i ddeud rhywle am unrhyw beth. Felly dwi jyst yn trio canolbwyntio ar be sy'n neud fi'n hapus, a da ni methu plesio pawb. Dyna di'r byd da ni'n byw yn. Dwi yn wahanol, dwi'n llawn tattoos, dwi efo tattoos ar fy ngwyneb, dwi yn gwisgo'n wahanol, dwi'n dathlu bod yn wahanol. Am flynyddoedd oedd pawb yn deud bod fi mor wahanol, bod o'n wendid, a os swn i yn trio copio pawb arall, swn i ddim yn fi, felly dwi'm yn gwybod lle fysa Iwan Steffan os oedd o ddim yn wahanol. Ydy bod ar gyfryngau cymdeithasol, dych chi'n meddwl, yn cael effaith negyddol neu bositif ar bobl ifanc yn gyffredinol? Fi'n credu bod gymaint o bobl ifanc jyst yn gwastraffu gymaint o amser, oherwydd maen nhw'n cael mor fel addicted i'r screens, a does dim amser i gweld ffrindiau ac i wneud astudio neu wneud chwaraeon. Fi'n meddwl bod ni yn colli gafel ar y byd go iawn, a ni'n colli gafel ar gymdeithasu wyneb yn wyneb. A mae hwnna ddim mor fel llesol i iechyd meddwl nac i fel sgiliau cymdeithasu. Fi'n bendant i compo mewn i'r twll o ffeindio fy hun jyst yn stuck yn sgrolio am oriau, i fod yn onest. Fel dwedodd Iwan, mae'r trolls yma yn bwrpasol yn rhoi fel content allan sydd yn wael ac sydd yn offensive, fel bod pobl yn ymateb a wedyn maen nhw'n cael eu talu mwy. So fi'n credu mae'n creu fel diwylliant o gysineb. Mae gymaint o bobl ifanc yn cymharu bywydau nhw gyda y bywyd perffaith maen nhw'n ei arddangos ar-lein. Mae'n gallu mynd i dybendi a mae'n gallu chwarae tricio ar dy feddwl di. Mae sgrolio, fel byddwch chi falle'n gweld un fideo rhywun enghraifft falle'n adolygu lot a oriau, sydd hefyd yn gamarweiniol achos fi'n siŵr dim dyna'r reality. Mae hwnna'n falle'n neud chi feddwl, o na, fi ddim yn neud digon. A maen nhw'n dueddio bortreadu y bywyd perffaith na, dydy? Ni jyst yn gweld y rhan agorau o'i bywydau nhw. Fi wedi deletio popeth y blaen Snapchat oherwydd fi jyst yn cael yn really stressed, yn enwedig efo stwff adolygu. Mae'n really gwael, fi jyst yn cael panics oherwydd y stwff fi wedi gweld. A pa effaith mae hwnna wedi gael? Yeah, Yw hwnna'n bositif? Na, ddim o gwbl. A sa'n gallu enwi un peth da mae sgrolio wedi cael fi o gwbl. A mae'r jyst fel yr algorithm yna yn neud fi, mae'n jyst yn rhoi gormod o wybodaeth i menydd chi trwy'r amser. A mae hwnna jyst yn really fel overstimulating i fi. Mae rhieni falle ddim yn deall be maen nhw'n gadael eu plant i ddefnyddio. Felly fi'n credu cyn
iddyn nhw cael mynediad at y safleoedd yma. Mae'n bwysig fod plant yn deall y peryglon. Mae'n bwysig naill ai os yw plentyn wedi gwneud camgymeriad neu os yw rhywun yn bwlio nhw neu'n dweud pethau cas, bod nhw'n adrodd hwn i rieni, i oedolion, i'r heddlu efallai os mae'r digwyddiad yn ddifrifol, fel bod nhw'n ymwybodol bod yna camau nhw'n gallu cymryd i gael allan o'r sefyllfa. Mae yna pethau chi'n gallu gwneud fel cau cyfrifon, neu deletio app, neu deletio comment, neu banio geiriau penodol. A mae hwnna'n rili gallu helpu a tynnu rhywun allan o sefyllfa cas, neu os maen nhw'n cael eu bwlio. Cofiwch ar cyfryngau cymdeithasol, da ni'n gallu troi y comments i ffwrdd a da ni'n gallu blocio geiriau fel bod ni ddim yn gweld nhw a mae hynna'n helpu yn fawr pan mae pobl eisiau sgwennu rhywbeth cas. Cofia, does na neb fel chdi. Yn y holl fus does na neb fel ni, felly byddwn chdi dy hun.